Tripura o tongnani tabuk belai khe kirimasingcha jora phaikha. Bharat haktorni Tripura hasteo belai khe tabukni jorao kirimasingcha khe HIV positive manjakha. Tripura ni student rokno check khlaiwi naibaimani 828 jon positive manjakha. Haya khe khorok 424 tai khorok 47 HIV positive manjagwi langma chokha. Hai khe omo besirbak youth rokni bagwi teibo kirimasingcha, norok jotono sawi man tongmanya. Tripura o tabuk belai khe chamung hamya rok bai bo kubulaijak. Tripura wngkha susi yor laima rok, amoni twiwi kwbangma HIV positive gwnang tei kaisa khoroksano amo manjakrwi riwi mano. Hakhe sikla sikli tonglaima, chalaima, amoni twibo kwbangma manjakrwi riwi mano. Hakhe sana thangkha khe belai khe kirimasingcha tabuk Tripura ni situation nainani thangkha khe o je o rukno nainani thangkha khe, mwthaknani rukno nainani thangkha khe. Hakhe kwbangma borokno phano mo manjakrwi riwi mano. Sotorko khe tongnani nango amoni bagwino. Amono Tripura government tai central government no omono kaham khe chatugwi naiwi mwthaknani nango. Haya khe thinango belai khe kirimasingcha wngnai. O je ang number samani omoni se teibo bari mano. Joto borok rokno to omo test khaibai sukya kho. Hai khe jotono test khaiwi khe bwswk manjaknai omo uansugwi da nai. Hai khe amono o je government tongnai rok bwtwi khe omo amtwi khe manjakha. Tamoni karone mo amtwi wngkha a je samung chaya wng tongmani amorokno mwthaknani nango. Je Tripura ni youth rok tabuk chamung hamya chawi tongmani, susi rok yorlai tonglaimani, amono kaham khe naikolwi mwthakna nangnai. Tai tomung hamya tonglaimani norok aguli to kwbangma jagao no nukna. Amoni bagwi bo baksa buksu wngwi mano. Tai baksa buksu genetically transfer ni bagwi bo amtwi wng thango. Amoni bagwi no tabuk kisa soch samajh kar apna partner choose karna. Hakhe takhuk bukhuk rok norok bwtwi hai ma tong, tamo khlaiya omono mwthagwi man, comment ni bisingtwi khe sahordi. Amono sotorko khai tongna nango. Nwng treatment khai banchi tongna phano amo aswk sohoj ya, amono belai khe kirimasingcha. Tini video amswkno, norok video no sajak khe like khlai di, tai channel no subscribe khlai di, bell icon no bo click khai rwdi, jephuru ang video kwtal dao nong noro notification sokhainani bagwi. Jotono no khulumkha, hambai, khakchangha.